di dalam tartil itu bisa tadabbur. Nah, tadabbur inilah yang menjadikan pangkat seseorang qari tinggi derajatnya di sisi Allah. Walau yang dibacanya cuma satu surah Baqarah saja. Adapun yang membaca surah Baqarah dan Ala Imran, karena dia itu pemulaannya baimbe, pahabisannya baimbe, tentu cepat membaca yang dua tadi. Lantaran cepat, kada bisa tadabbur, kada bisa tafahum, lalu pangkatnya di sisi Allah terendah. Nah, daripada nang surah Baqarah itu aja tadi, menurut ujar Habib Abdullah Haddad di kitabnya ini. Dalla ala dzalika istighraquhu bi qira'atiha dzalikal waqti, atau dzalikal waqta allati qara'a fihi al-akharul Baqarata wa Ala Imrana. Faqad tabayyana laka anna tadabbura wa tafahuma huwal maqsud. Maka sudah jelaslah bagi engkau wahai penuntut ilmu bahwa memfaham itu Quran tujuan daripada turunnya bagi orang yang kawa memaham cukup alatnya. Adapun alhamdulillah segala puji lillah bagi Allah itu bukan makna bagi Quran, itu cuma terjemah. Tafsir lain, ini ada tafsir, ada terjemah. Kalau terjemah itu seperti lugat biasa aja. Wow, maknanya dan. Di luar daripada terjemah disebutkan tafsir. Nah, iya ngaran tafahum, iya tadabbur. Kayak yang dibicarakan oleh guruku yang disampaikan hari Ahad tadi, orang yang membaca alhamdulillah itu kalau sudah paham alhamdulillah itu niscaya hati kada ada lagi pusing. Itu dimaksudnya ngaran tafahum tadabbur kayak itu. Artinya pamakaiannya pamakaiannya itu akan di luar daripada makna, di luar daripada apa? Daripada terjemah. Lalu terjemah segala puji bagi Allah. Lalu pahamannya namun sudah memuji mesti hati senang. Nah, mesti hati senang. Nah, ini nang jana. Lillahi Rabbil Alamin, ya kan, senangnya itu kan kepada Allah. Kalau asalnya segala puji bagi Allah, sabit bagi Allah, memang itu terjemah. Tapi kalau maknanya kita senang terus kepada Allah, kan lain ujar guru jual ini. Senang kepada Allah. Allah itu Rabbil Alamin, dapat pulang Rabbi kepada alamin, menunjukkan alam itu fana, lamun dipandang alam. Karena Rabbi beidofat kepada alam, diumpamakan seperti api taparak lawan kertas karing. Kertas karing itu kadada lagi hancur. Jadi alamin itu hakikatnya kadada. Bahkan apa jadi ada? Karena ini adalah af'al bagi Allah. Jadi Rabbi itu Allah, ya kan? Alamin itu af'alnya. Nah, jadi apabila memandang alam ini inggan alam, maka orang itu terpandang nang hancur. Apabila memandang alam ini sebagai alam, maka orang itu hatinya hancur juga. Tapi kalau memandang alam sebagai af'al Allah, nah maka itulah orang yang kenal kepada Allah. Nah, disinilah kata-kata Sayyidina Ali, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fihi. Tiap aku melihat sesuatu, melihat perbuatan Tuhan. Ujar guruku, illa ra'aitullah itu melihat perbuatan Tuhan. Kadang melihat Tuhan di dalam mikrofon, melihat Tuhan di dalam suara, melihat Tuhan di dalam lagu. Masa Tuhan itu di dalam lagu, di dalam suara, di dalam gerak, di dalam diam? Maha suci Tuhan punya tempat. Jadi kata-kata Sayyidina Ali itu ditakwil kalau wa kullu nafsin awhamat tashbih awwilhu. Kepada kita Ahlussunnah wal Jamaah, tiap kata-kata orang wali itu nang pina ada mentasbihkan Tuhan, wajib kita takwilkan. Supaya jangan sampai tersalahkan orang nang bujur. Awwilhu aw fawwid warum tanziha. Nah itu tadi. Jadi kalau memandang alam ini alam, ya sudah, berarti kita itu terpandang nang hancur. Tapi kalau alam ini dipandang selaku af'al Allah, nah itulah yang dimaksud. Qulin duru madza fis samawati wal ardh. Hadza khalqullah fa'aruni madza khalaqal ladzina min duni.
semuanya. Idza ma ra'aitallaha fil kulli fa'ilan ra'aita jami'al kainati milaha. Apabila sudah kita pandang semua ini adalah af'al Allah, maka hati kita itu adalah manis terus, pikiran kita itu adalah manis terus. Nah itu tadi. Apa hikmahnya Allah Ta'ala menzahirkan af'alnya, termasuk diri kita sendiri ini kan af'alnya. Kita dizahirkan Tuhan sebagai af'alnya. Yang lain dari kita pun dizahirkan Allah sebagai af'alnya apa? Sahibul Hikam menjawab, orang-orang yang sudah membaca Alhamdulillahi Rabbi itu tadi, hatinya senang terus dengan Allah, pikirannya itu tidak akan sempurna kesenangannya kecuali dia bertemu dengan orang yang dicintainya. Kada nyaman makan, kada nyaman guring, kada nyaman bagaul, kecuali terdapat lawan Allah nang sudah dipuji ini, nang disenangi ini, sebab belum melihat lagi lawan zatnya dengan mata kepala. Hendak benar mata kepala ini melihat zatnya, karena sudah merasa nikmatnya ini banyak benar lawan dia kok, di luar di dalam di mana-mana hendak berdapat. Lalu ujar, tiap orang rindu tekan kada habis kerinduannya kecuali terdapat lawan nang diri dunianya. Sahibul Hikam menjawab, alima minka annaka la tasbiru anhu fa ashhadaka ma minhu maraza. Allah Ta'ala itu sudah mengetahui, wahai orang yang asyik kepada Allah, Allah Ta'ala sudah tahu daripada jiwa engkau ini kada katahan lagi lamun kada berdapat lawan Tuhan. Hendak benar sudah melihat Tuhan, memang Tuhan sudah tahu demikian. Fa ashhadaka ma minhu baraza, maka Allah mengeluarkan daripadanya ma minhu baraza, yaitu ini alam semesta termasuk diri kita. Nah, termasuk diri kita. Jadi hamun hendak melihat unda ya Tuhan nyawa kada kawa masih di sini, cuma nyawa unda kirimi benda-benda nang ciptaan unda sebagai tanda hidup unda, sebagai tanda mata unda, lawan nyawa sebagai hiburan sementara. Lihat semuanyaan alam termasuk diri nyawa, gerak nyawa, diam nyawa, itu semuanyaan adalah kiriman dari unda sebagai hiburan lalihatan. Nah, lalihatan misalnya kita aja tah lawan kai misalnya, atau lawan datu misalnya di Madinah, sekada kau melihat lawan datu, padahal hati hendak benar apa aja lawan datu ini. Masya Allah, datu ini tukang bagi, awakku bagian dari datu, nang maulah Tuhan juga, tapi nang membagi awak ini kan datu. Gerak diamku nang membagi datu juga, innama ana qasim, ilmu, amal, macam-macam, kesabaran, keridhaan, macam-macam, itu semuanya datu nang membagi. Jadi kan syukur kepada datu ini disuruh juga pulang, tapi hendak melihat datu nang leminah kada kawa. Sekalinya datu itu mengirim akan kiriman nang dari inya aja. Misalnya surban ini dari datu di Madinah kepada cucunya di mana misalnya, ya kah, di Banjar umpamanya. Tatkala cucunya ini menerima, maka ingat lawan datunya tadi. Nah, melihat akan ini surban, rasa-rasa melihat datu, itu namanya musyahadah. Nangaran musyahadah yaitu melihat nang mengirimi di dalam kirimannya, bukan datu di dalam surban, bukan surban iya datu. Cuman hikmahnya datu mengirimi supaya nyaman. Nah ini kenangan. Ya, jadi seluruh alam semesta ini termasuk diri kita kenang-kenangan dari Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang yang dapat kenang-kenangan, insya Allah artinya kerinduannya itu agak sedikit bisa terobat. Bisa diobati. Kada menjadi orang nang lalu bina. Nah, jadi ada juga hiburan. Jadi ini hiburan dari Allah Ta'ala, sementara kita masih lagi disuruh, artinya di sini melihat kekayaan Allah. Nah itu karena Allah ini punya kekayaan, ada di akhirat, ada di arwah, ada di mulki, ada di melakut, ada di laut, ada di jabarut, ada alam gaib, ada alam syahadah, ada alam nang baina wa baina, ada alam nang jami', ada alam nang mutafarriq, itu macam-macam alam. Nah, namun semuanya itu adalah anwar, semuanya nang mempunyai asrar. Jadi ini tadi kita kada kawah hendak tahu kekayaan Tuhan nang banyak banget bisi macam-macam itu, lamun kada dikirim ke dunia melihat kita, wah kekayaan Tuhan ku nang di dunia sini kayak ini.
Inggan nang di sini, baalih pulang kita kemari. Oh Tuhan bisi macam-macam di sini. Berjalan pulang kemari, melihat pulang. Oh Tuhan coba lamun kita nang di apa ngarannya di Marja. Kada bisa kita berjalan misalnya ke Banjar. Kada melihat kita kekayaan Tuhan nang di Banjar. Dibawa pulang ke Banjar, melihat kekayaan Tuhan nang di Banjar. Kemudian dibawa pulang misalnya ke Surabaya, melihat kekayaan Tuhan yang di Surabaya, dibawa pulang ke Jakarta, melihat pulang kekayaan di Jakarta. Itu tadi sebagai artinya hati itu menambahi imung karena yakin Allah Ta'ala itu sugih. Kasugihannya itu kita kada tahu bujur dan kada senang bujur kecuali kita sendiri yang melihat dengan mata kepalanya. Semuanya ini adalah kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Itulah yang disuruh fasihu fil ardi, berjalanlah nyawa di muka bumi kemana-mana. Nah itu tadi, itu artinya siyahah. Kalau orang balayar lain pada siyahah. Balayar itu urusannya keduniaan. Kalau siyahah itu balayar awak tapi pikirnya jalan. Untuk melihat kekayaan Allah, asal dia yakin di hati dulu nang bahwasanya makhluk seluruhnya ini adalah fakir, ada punya apa-apa. Apabila sudah yakin seluruhnya fakir, situlah jelas Allah Ta'ala nang sugih. Nah lalu melihat apa aja, lalu terlihat kesugihan Tuhan. Tapi lamun masih belum bujur lagi di hati, masih ada lagi manusia nang sugih, niscaya kita masih kurang melihat kesugihan Tuhan. Karena ada orang lain dari Tuhan nang bisi kesugihan, ujar si bungol. Artinya ujar si nafsu. Jadi berjalan-jalan itu ya orang bahari tambah sudah tuha batungkat mbah subuh batungkat mbah subuh berjalan ujar cucu kai pian sudah tuha kenapa pulang jadi batungkat ini berjalan jangan di rumah aja kalau kena terujuk-rujuk aku cua hendak melihat kekayaan Allah Ta'ala jar sidin. Jadi sidin berjalan itu mesam terus. Kenapa jadi mesam? Karena melihat dasar Tuhanku itu sugih. Melihat kesugihannya, Pak. Jangan artinya melihat kesugihan Tuhan. Misalnya aja dulu pian tapi si batu utas 10 biji dijual balum payo. Karena tengah malam buka wadahnya itu, mbahnya membuka itu na gembira hati. Gembira hati. Lamunnya kada dibuka-buka, kada gembira hati. Yang mbahnya dibuka imung, padahal kada payune. Ya rajin tengah malam tuh buka itu misal orang berjualan utas. Kalau misal orang bersimpan dan duit itu jual tak dihitungnya. Karena malam besok hitung pulang. Kada dijual, kada ditukarkan, kada bertambah, kada. Cuma waktu melihatnya itu nah hati gembira. Gembira. Nah. Misal nang ketiga ini obat uyuh awak. Orang nang bisi penyakit gatalan, kenapa tambah dibukanya di garunya tuh nabah beliuran. Cobalah mun kada di garunya kada jadi hendak mencari nyaman. Nah, hendak mencari nyaman supaya syukur kepada Allah. Hendak mencari nyaman di garu. Akan takuyak menyita liur nyaman alhamdulillah lagi. Jadi itu tadi misalnya aja alhamdulillahi rabbil alamin. Jangan dipandang alam itu sebagai alam, pandanglah ini adalah sebagai kenang-kenangan dari seseorang yang sudah kita yakini orangnya itu adalah bersifat alhamdu, yaitu al-mahmudu fi kulli apa aja. Siapa ampunnya? Nang alhamdulillah itu al-mahmud itu tadi siapa? Kita, Allahu Rabbi, Allahu Rabbuna. Nah itu sifatnya nang kayak itu kita ampunnya. Inya ini pulang sugih, misalnya alam inya ampunnya. Lamun dipandang alam ini kekayaannya, nah itu nang disuruh. Jadi hancur alam ini daripada pemandanganmu. Maksudnya orang tua bahari berucap hancurkan alam, jadikan nur. Nah apa artinya? Artinya jangan dipandang alam ini alam, tetapi robahlah namanya alam ini kepada kekayaan Allah. Atau robahlah alam ini dengan nama af'alullah.
Lamun af'alullah af'al, lamun kekayaan Allah sifat ngaranna. Naik kepada situ kada boleh lagi. Sebab makomnya orang nabi-nabi kecuali Nabi Muhammad inggan sifat aja. Makomnya ma'rifat nabi-nabi kecuali Nabi Muhammad tikas sifat aja. Kalau nabi-nabi nang lain pada Nabi Muhammad ma'rifatnya inggan sifat, apalagi kita nang orang bawah ini. Hanya Rasulullah yang makomnya ma'rifat kepada zat Allah SWT. Walan yata'addani ahad. Ujar Nabi, beumuran orang lain kada kawah hendak menyamai unda, apalagi hendak malabihi. Jadi tauhidul zat itu Nabi Muhammad saja. Kalau nang lain pada Muhammad, Nabi nih, apalagi sahabat, apalagi wali, ingin sifat saja, matinya kita wajib menuntut sifat 20, kada dapat menuntut zat. Enggaknya sifat 20, sifat kada. Dengan situ aja. Amunnya ada nang sampai ke zat, zikirnya ya tak enta. Nah ya sudah tak. Ya nang ngaran Tuhan 99, unda nang ke 100. Nah ya ampun. Ya ampas sama. Ini ujar guru jua pang, nang madahkan guru bangil. Nah saya Amin Kutbi. Nah ya kalah. Nah nang kakak itu tah. Percaya aja kalau kita bahwa orang itu kada membunguli lawan kita. Ya kalah, biar kada tahu di nas-nasnya pang. Inggan sifat saja istighnakah nang dilihat kekayaannya. Maka mun melihat kasugihan datuk nang cucu ni imong. Tapi yakin aja nang sugih ini siapa? Datuk. Cuma nang ngaran sorong ini ada hubungan lawan datuk cucunya. Imung karena cucu orang sugih. Walaupun nang cucu ini kada apa? Kada sugih juga, cuma melihat kasugihan kaitah imung. Nah, minta ada orang dahulu, orangnya itu sudah ada juga ilmu ketuhanan dan tahu juga diadab, yaitu kada mengakui seorang bisi milik. Semuanya milik Allah. Sidin sudah tuha, ada bisi anak laki-laki tunggal, Sidin ini nengaran anak tadi kewajiban mendidik, lalu hendak melajari urusan sifat 20 lawan anak secara ringkas. Ikhtisar. Nak ya Sidin. Ajar. Jangan nyanyi tunggal kayak itu orang tunggal. Abah nak ya hendak memadahkan non ikam. Nyabanya tuha mana mangga sudah. Nak memadahkan perbatasan lawan ikam. Lalu nang anak nih memaham abah nih banyak misi macam-macam. Aku cagarnya waris. Lalu pian bahaya ulun hambin aja bahaya. Harus sah berjalan pian cagaran dapat waris kang. Lo mahambin lawan abah. Sampai ke kebun niur nang berapan itu panjangnya sagi 4 ada nang belonjong ada. Nah nak ini kebun niur nih kesemuanyaan milik orang. Sampai pulang ke kebun durian, kuliling dibawa abahnya. Habis kebun durian tugi turang. Sampai pulang ke kebun macam-macamnya di wadak lah apa itu giturang. Ujarna anak git sampian mana pak? Ulun uyuh bana sudah mahambin. Aku nak madahakan bana lagi turang samunyaan giturang abah kada bisi napa-napa dihempasnya abahnya. Itu kisah lalocon tapi isinya kalau isinya kita lihat. Nah, kalau di dalam ilmu hitungan huruf tiap-tiap orang menulis angka 1 mesti tulisannya di komputer di apa mesti 0 dulu. 0 baru angka 1. Apa artinya? 0 itu adalah alam semesta. 1 itu adalah penciptanya. Itu isyarat. Sebab al-kaunu kulluhu isyarah. Khalaqal khalqa la hikmah. Nomor 0 baru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kemudian sesudah 9 apa lagi? 1. Sesudah 1 apa pula? 0 lagi. Jadi awalnya 0, akhirnya 0. 0 itu adalah orang baca 10, ada kan 0-nya terbaca? Kada ada. 1 ada kan 0 di tempat tulisannya aja ada, bacanya kada ada. Nang terbaca 1. 1 awal, 1 akhir. Huwal awal, huwal akhir. Ada kita ini 0 semuanya, artinya kita ini kada bisi napa-napa.
nang bisi itu nang tabaca nang itu inya itu lamun orang nak belajar artinya mengenal Tuhan secara ringkas dengan melajari dengan jalan hitungan huruf hitungan. Kawa juga kan ada kan orang belajar itu nang ahli hitung melajarinya supaya semenit aja tah paham sudah siapa unda siapa Tuhan yakin inya ulah kan contoh mereka itu. Yakin sudah kada bisi napa-napa habis nang bisi Allah Ta'ala imung kada asal aja orangnya percaya lawan Allah. Lamun orangnya lawan Tuhan itu sudah kada katuju lawan Tuhannya kada katuju melihat pulang Tuhan ini bisi macam-macam magin sarik orang kada katuju lawan Tuhan melihat Tuhan bisi macam-macam sugih maginnya marah. Tapi lamun orang cinta lawan Allah melihat artinya Allah Ta'ala macam-macam bisi melihat nang bisinya itu melihat anu kekayaannya tah bertambah napa gembira. Nah ini iya diantara guru talajen menyuruh muridnya itu napa siyahah jalan siyahah rihlah iya juga ngarannya rihlah. Nah, rehlah iya juga siyahah iya juga nah, itu artinya apa hendak melihat kekayaan Allah nang di luar daripada nang sudah diketahui sini siyahah. Kalau kita melihat akan alam sebagai kekayaan Allah atau melihat alam sebagai af'al Allah itu namanya uzlah batiniyah. Walaupun badan kita itu ada di kebun, badan kita itu ada di padang, tapi sambatannya agama, orang itu ngarannya mu'tazil batiniyan. Orang itu uzlah pada batinnya. Nah, apalagi di akhir zaman ini, hukumnya uzlah itu sudah wajib, fardu, dan kada kau ditawar-tawar lagi. Cuma uzlah tadi dua macam, ada awak kita nang baranai mas kali, kada berdapat telepon kada lagi mendengar, surat kada masuk lagi, suara kada mendengar lagi, begaul siapa aja kada lagi, itu ngarannya uzlah johir aja itu. Nah, pikiran masih juga macam-macam lagi. Kalau uzlah nang batinnya, walau awak kita itu masih ada, tetapi pikiran kita tadi lain, pandangan kita itu lain daripada alam ini, pandangan kepada af'al atau pandangan kepada istighna'ul ilah, itu namanya uzlah batiniyah. Nah itulah banyak orang-orang nang kayak itu abnaduhum ma'al khalaq tapi wa qulubuhum ma'al haq, itu orang mastur orang nang mastur, aulia nang mastur. Sekarang zaman kalau masyhur berat, nang mastur itu nang paling selamat, paling nyaman nang mastur. Maka orang-orang itu selalu menjadikan dirinya dengan perintah daripada syekhnya bagaimana cara supaya mastur, supaya jangan sampai ketahuan orang khususiat itu. Khususiat, jangan sampai khususiat itu orang tahu. Kalau orang tahu hanya manusia biasa, selamat. Tapi kalau di luar daripada kemanusiaan itu ada khususiat keistimewaan, itu pada boleh keluar, pada boleh kelihatan. Bahaya benar, apalagi zaman sekarang. Nah, disuruh kita mengamalkan ujar guru-guru itu wal yatalattaf wala yush'iranna bikum ahadan innahum in yadhharu 'alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idzan abada. Dan sekarang zaman guru-guru itu memimpin muridnya supaya jangan tapi banyak rancak berkerubut-kerubut itu tadi. Karena apabila rancak berkerubut-kerubut itu nantinya apa? Nantinya kena akan datang musuh besar-besaran kepada kita na berkerubut. Jadi harus nah sikung sini, sikung sini, sikung sini, sikung sini. Nang kayak ada berkerubut padahal hukumnya berkerubut saja. Mengamalkan ayat suci Al-Qur'an waktu Nabi Yakub memerintah lawan anak buahnya napa ujar tadi? Apa? Nah, wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Ya kalau orang sepak bola tak, ya kalau anu babagi tempat napa? Tempat anu ada nang apa namanya pawat kanan, pawat kiri, ada back kanan, back kiri. Ya kalau lah
ada nang di gawang aja, menang di gawang, kalau gawang keluar sarangnya. Wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Nah itu. Jadi Masya Allah, Al-Quran itu luas lah, luas. Cuma kita mudah-mudahan kita ini